Azul fell-awen, ay atmaten, a tiyessetmatin. Emmanuel, Ṛebbi yid-neɣ. Sidi Ṛebbi ur ɣ-ittaǧǧa ara, yenna-t-id deg wawal-is. Ifka-d awal-is, iweɛd-aneɣ d akken ad yili yid-neɣ yal ass, alamma tefna ddunit. Ɣef wayagi i d-ifka awal-is, i wakken ad nḥuss s wawal-is, ad nqabel tiswan s wawal-is. Xaṭer awal n Sidi Ṛebbi d awal n tudert. Awal n Sidi Ṛebbi d axemmim-is, d lebɣi-s, d ayen yesnekmal i tudert-nneɣ, i nnfeɛ-nneɣ. Ṣafi, ad nɣer di tektabt n Usmekti, Deutéronome 32, si tseddart tis 45 arma d tis 47. Acu i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi? Mi d-yenna Musa lehdur-agi merra i wat Isṛayil akken ma llan, yenna-yasen: "Rret deg wulawen-nwen lehdur i wen-d-fkiɣ d cchada ass-agi. Amṛet i warraw-nwen ad ḥerzen lumuṛ-agi n ccariɛa-agi, yerna ad xedmen ayen i d-qqaren. Axaṭer lumuṛ-agi mačči d awal kan, lameɛna d tudert-nwen. Yis-sen ara yiɣzif leɛmeṛ-nwen di tmurt ɣer tetteddum ad tt-twertem, mi ara tezgam i wasif n Urdun." Di tseddart tis 47, acu i k-yenna wawal n Sidi Ṛebbi? Axaṭer lumuṛ-agi mačči d awal kan, lameɛna d tudert-nwen. Axaṭer lumuṛ-agi mačči d awal kan, lameɛna d tudert-nwen. Ad nwali d akken dagi awal n Sidi Ṛebbi, neɣ lewṣayat n Sidi Ṛebbi, neɣ ayen i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi, ifka-yaɣ-t-id i wakken ad nɛac yis. Yebɣa ad neṭṭef deg-s, am akken s-yenna Buṭrus: "Ɣef wawal-ik ad ḍeggreɣ icebbaken." Ula d nekkni ɣef wawal n Sidi Ṛebbi ad nelḥu. Ɣef wawal n Sidi Ṛebbi d tudert. Ṣafi, Sidi Ṛebbi yefka-d awal-is i wakken ad nɛac yis, i wakken ad nxemmem yis, i wakken ad nqabel tiswan-is, i wakken ad nxemmem lecɣal-is akken yebɣa netta. Baba Ṛebbi yefka-d awal-is i wakken ad nelḥu akken yebɣa netta, di yal taswiɛt. Ṣafi, tiswan-agi d-nettɛici tura, s wacu nezmer ad nqabel, ad neṭṭef di les promesses de Dieu, ad neṭṭef di lweɛd n Sidi Ṛebbi, wakken ad nezmer ad neṭṭef. Même Éphésiens 6 akka i k-yenna, ak-iqqar: "Sǧehdet iman-nwen s tezmert n Sidi Ṛebbi, wakken ad tizmirem ad teṭṭfem." Mebla awal n Sidi Ṛebbi ur nettizmir ara ad neṭṭef. Ṣafi, tudert-nneɣ ad tt-nebnu ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ad tt-nessers ɣef wawal n Sidi Ṛebbi yellan d aẓru yeddren. I ma nɣer di Luc 6, d annect-agi i d-iɛiwed Lmasiḥ, neɣ d annect-agi i d-yenna, Luc 6, Luqa 6, taseddart tis 47 ar 49. Acu d-yenna Lmasiḥ? Ini-k: "Ad wen-d-iniɣ ɣer wuɣur yettemcabi wemdan i d-yettasen ɣur-i, amdan i d-yettasen ɣur-i, isellen i wawal-iw yerna yettaṭṭaf-it, neɣ yeṭṭafar-it. Yettemcabi ɣer yiwen wemdan yebnan axxam, yeɣza deg wakal, i wakken ad issers lsas ɣef weẓru. Iḥmel-d wasif, neflen-d ɣef uxxam-nni, meɛna ur inhezz ara. Ur inhezz ara imi lsas-is yerṣa, yebna ɣef weẓru akken ilaq." Acu nniḍen d-ikemmel? Verset 49: "Ma d win isellen i wawal-iw, ur yetbiɛ ara ayen i d-nniɣ, yettemcabi ɣer umdan yebnan axxam ɣef ṛṛmel, mebla lsas, iḥmel-d wasif, neflen-d ɣef uxxam-nni, imiren kan yeɣli, lexṣara-s d tameqqrant." Ay atmaten, ad nwali dagi, nezmer ad nebnu tudert-nneɣ ɣef snat leḥwayeǧ. I di Matthieu ikemmel-d, inna-k: "Neflen-d waman, ihubb-d waḍu." Kwi ttɛicin di ddunit, ad d-neflen waman, ad d-ihubb waḍu. Mi ma yella tudert-nneɣ ters ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, nessers lsas n tudert ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, xaṭer awal n Sidi Ṛebbi d tudert-nneɣ, ad nqabel taswiɛt akken s-ihwa tili. Ṣafi, les moments-agi d-nettɛici, ḥaya ma neṭṭef les promesses n Sidi Ṛebbi, neɣ di lewɛud n Sidi Ṛebbi, i nezmer ad nqabel tiswiɛin-agi. Ur nezmir s yiman-nneɣ, ur nezmir s ixemmimen-nneɣ. Axaṭer ma yella ur nqubel ara tiswiɛin-agi s wawal n Sidi Ṛebbi, neẓra d akken liman d-itekk seg wayen i nsell. Après, ad nsel i wayen ad heddren, wayen ad d-qqaren, ad ntett, ad nessebleɛ aya, après ad naf iman-nneɣ nekkaw. Mais nekkni ad nḥess, ad neṭṭef. Ɣef wayagi i ilaq ay atmaten, a tiyessetmatin, ad neqqar awal n Sidi Ṛebbi yal ass. Ad nettproklami neɣ ad nettcehhid s wawal n Sidi Ṛebbi i tudert-nneɣ, i wakken-nni liman-nneɣ ad ireṣṣu ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, tudert-nneɣ ad tebnu akken yebɣa Sidi Ṛebbi. I d annect-agi, même di lemtul, d annect-agi ara naf, a ɣ-inehhu wawal n Sidi Ṛebbi, acu i k-yenna? "A mmi, ḥess-d i lehdur-iw, efk-d tameẓẓuɣt i wayen i k-d-qqareɣ, ḥader ad beɛden ɣef wallen-ik, ḥerz-iten di lqaɛ n wul-ik. Ad ilin d tudert i win i ten-iqeblen, d ṣṣeḥḥa i ṣṣura-s. D tudert i win i ten-iqeblen, d ṣṣeḥḥa i ṣṣura-s." Meɛna bac ad ilin d tudert i win i ten-iqeblen, d ṣṣeḥḥa i ṣṣura-s, acu i ilaq? Ilaq ad nḥess. Ḥess-d i lehdur-iw, efk-d tameẓẓuɣt i wayen i k-d-qqareɣ, ḥader ad beɛden ɣef wallen-ik, ḥerz-iten di lqaɛ n wul-ik. Ameẓẓuɣ, allen, ul, ɣef ay d-ihḍer. Ṣafi, acu ad nsel, acu ad nettwali, acu yellan deg wulawen-nneɣ. D ayen ad nsel, d ayen ad nettwali, ay yilin di lqaɛ n wulawen-nneɣ. D ayen umi nettak imeẓẓaɣen-nneɣ, d ayen umi nettak allen-nneɣ, d ayen ay yilin deg wulawen-nneɣ. Après yettkemmil, verset 23, i Lemtul ixef wis 4. Yeqqar: ḥader ɣef wul-ik akter n wayen akk nniḍen, axaṭer seg-s i d-tteffɣen leɛwanṣer n tudert. Sidi Ṛebbi yebɣa ad nḥader ulawen-nneɣ deg wawal-is, yebɣa ad neṭṭef deg wawal-is, a gma weltma. Awal n Sidi Ṛebbi yettunefk-d i nekni. Yettunefk-d i wakken ad nɛac yis. Yettunefk-d i wakken ad nebnu tudert-nneɣ yis. I wakken ad tebnu tudert-nneɣ fell-as. Ṣafi, ur nettmuqul à gauche neɣ à droite. Ur nettmuqul ayeffus neɣ azelmaḍ s ayen nniḍen. Lameɛna ad nečč, ad nsew seg wawal n Sidi Ṛebbi. I wakken ad niǧhid, i wakken ad nili en bonne santé spirituellement. Di ṛṛuḥ. Ṣafi, ay atmaten, ad k-nhuɣ, ad kem-nhuɣ, ad nhuɣ iman-iw, i wakken ad neṭṭef deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ur tettu ara, gma weltma, awal n Sidi Ṛebbi d tudert-ik, awal n Sidi Ṛebbi d tudert-iw, ad nelḥu s wawal n Sidi Ṛebbi, ad niǧhid di liman. Axaṭer liman ad d-itekk seg wayen i nsell. Ula d nekkni, i wakken ad neṣṣu di liman, ilaq ad nečč awal n Sidi Ṛebbi. Ad ken-ibarek.